Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Hnub no ces Kav Thoj tuaj de zaub lawm, noj peb caug tag, Kav Thoj lub zos noj peb caug tag ces tsam Kav Thoj nim nkees tuaj ua zaub li os, nkees tuaj ua zaub tsis xav tuaj ua zaub li os, tsis muaj zaub li lawm. Ces tam no ces kuj yog ib co zaub paj lawm, ib co zaub paj thiaj Kav Thoj cog cov no na, yog cov no na, ces tshuav cov no xwb os. Tshuav cov no xwb ces txaus Kav Thoj noj lawm xwb os, tsis txaus Kav Thoj muag, Kav Thoj thiaj tsis de zaub los muag rau nej, nej thiaj tsis laiv Kav Thoj cov zaub qab qab coj los noj lawm na. Lawv noj peb caug tag, kho kho siab li os, kho kho siab tsis paub xyov yuav mus ua dab tsi thiab, tsis paub yuav mus khwv noj khwv haus li cas li os. Lub niag neej no, peb lub neej Hmoob no ces noj peb caug tag ces tsuas pom mus ua teb, noj peb caug tag ces tsuas pom mus ua teb xwb yom. Ho yog tsis xav pem teb li os lawm. Nej leej twg muaj hauj lwm dab tsi zoo es ua tau nyiaj no ces nej kuj qhia tuaj rau Kav Thoj thiab, Kav Thoj xav ua thiab, vim rau qhov tias lub neej ua teb no ces tsis xav ua teb li na. Lawm, kho siab tshaj li os, nej puas kho siab thiab os? Kho kho siab li. Cov zaub paj no mas ntxim qab li os, cov zaub paj no coj pem hau xyaw co kev roj. Cov zaub paj no yog yus coj mus hau xyaw nqaij mas nws tsis tshua qab lawm. Cov zaub paj no yog yus hau xyaw nqaij mas nws tsis qab os, tab sis yog nej coj pem hau xyaw kev roj na, hau xyaw co kev roj mas nws qab kawg li tiag. Li no xwb os, nyob zoo rau kuv ib tsoom exes thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.